Yo, wëllkomm zu engem neie Video-Blog-Post. Dat hei ass meng Abschieds-Message, wann ech elo vun enger Spann attackéiert ginn. Ech hu grad meng Fensterleen eropgemaach a gesinn esou eng Spann wärenddeems ech Auto fueren. Wann déi mech elo uspréngt, kéint et sinn, datt ech da panikéieren an en Accident bauen. Ech hoffen net. Ech froe mech grad, wéi ech déi Spann do soll am beschten aus dem Auto erauskréien, ouni. Ja, ja. Bon. Dat muss ech mer elo ukucken. Dat ass eng relativ komesch Spann. Si wierkt platt. Äh, waart mol. Ass se drop? Ech mengen et gesäit een se elo net op der Kamera. Bon, dat kucken ech elo wéi ech déi erauskréien. Sou, klengen Zwëschebericht, D'Spann krut ech leider net eraus. Dat heescht si ass, wéi ech se probéiert hunn aus der Fënst, aus der Dier ze geheien, ass se leider net aus der Dier geflunn, mee iergendwéi no ënnen op de Sëtz an du ass se ënner de Sëtz gekrabbelt. An wou se elo genau ass weess ech net. Ech hunn se duerno net méi begéint. Ech hoffe just si krabbelt mer net gläich a mäi Gesiicht oder sou. Fir de Rescht hunn ech kee Problem domat wann se hei Mécken a mengem Auto fänkt, obwuel ech där och elo net esou vill hunn. A vue que dass elo de Wanter kënnt, wäerten där och manner ginn. Jo, wat ech eigentlech blogge wollt ass, datt ech eng nei Aarbecht hunn, datt et mer relativ gutt do gefält an datt et just e bësse stresseg war fir d'Firma lass ze ginn déi ech nach hat, well dat net grad einfach nëmmen eng Ënnerschrëft ass an ech kënnegen. Nee, jo, sou. Elo sinn ech u sech well do ukomm wou ech wollt. Dat heescht dat war et da fir haut. War e kuerze Videoblog. Ech hätt och vläicht méi gebloggt wann ech e bësse méi Zäit gehat hätt, mee ass awer elo net esou. PDG oder och net. Sou an deem Sënn bis nächst Kéier. Ciao.